De earste kompetysjewedstriid fan dit seizoen waard in fjouwer-twa oerwinning tsjin de Alkmaarders. Spits Finnbogason skoarde doe twa kear en soe úteinlik topskoarer fan Nederlân wurde. De IJslander is der moarn net by fanwege in blessuere. In grut gemis foar de Feansters. Ja, ik denk dat dat een aderlating is voor ons. Ik bedoel, hij schiet dit jaar 29 in. Hij is altijd belangrijk voor onze goals. En ja, dan is het altijd vervelend als je spits er niet bij is. Maar hij heeft een flinke tik op zijn knie gehad. En ja, het is hopen dat de jongens die het morgen voor hem gaan invullen een goede dag hebben, een fantastische dag. En dat die er een paar gaan inschieten. Oanfierder Marten de Roon sit tsjin AZ ek oan de kant. Hy hat in hamstringblessuere. Dat falt him swier. Ja, dat is verschrikkelijk. Ik bedoel, ja, zaterdag wilden we toch nog één keer gas geven, zodat we een 3-0 ongedaan kunnen maken. En ja, in deze fase van het seizoen wil je er gewoon bij zijn. En dan is het ja, vervelend ja, als je niet kan spelen. En dan voelt het als een beetje alsof je het team in de steek laat. Zeg maar. Wa't de ferfangers binne foar De Roon en Finnbogason is bekend, mar trainer Marco van Basten wol it net sizze. Hy seit dat it dreech wurde sil, mar lit de kop net hingje. In de voetballerij zijn natuurlijk een hoop dingen gebeurd die al lastiger zijn geweest dan wat wij nu als karwei hebben te klaren. Dus ja, daar geloven wij wel in. Het zal niet makkelijk worden, maar we gaan er alles aan doen. Van Basten sil folgjend jier de tsjinstanner fan moarn traine. Dochs wol hy dêr net oer neitinke, hy stiet by Hearrenfean ûnder kontrakt. De Feansters ferwachtsje it ferlies fan 3-0 goed meitsje te kinnen. Voorspellen is altijd moeilijk, maar doe het dan toch maar voor deze keer. Morgen de uitslag? 4-0. Ik hou ook niet van voorspellingen, want als ik iets zeg, dan staat het gelijk over op de voorpagina. En dat lijkt me helemaal niet zinvol en handig.